Selamat malam dan salam olahraga. Pada pertandingan ketiga turnamen Gohead 3 tahun 2025 di saat ini akan saling berhadapan Ambon Naga melawan HGL FC. Adapun daftar susunan pemain, Ambon Naga menurunkan pemain Edwin nomor punggung 2 bertindak sebagai penyihir, Franco nomor punggung 11, Ajen nomor punggung 14, Heri nomor punggung 28, dan Mario nomor punggung 7. Pemain cadangan, Joan nomor punggung 9 dan Bensi nomor punggung 10. Manajer tim Ambon Naga, warna kostum merah. HGL FC menurunkan pemain Latus nomor punggung 69 bertindak sebagai penyihir, Oyong nomor punggung 20, Gil nomor punggung 11, Krisco nomor punggung 23, dan Apek nomor punggung 7. Pemain cadangan, Erik nomor punggung 17 dan Yuris nomor punggung 8. Manajer tim HGL, warna kostum merah hitam. Wasit Bapak Satri dibantu AW1, Bu MC White, dan AW2, Bu Emma Hiloro. Dari meja pertandingan kami mengucapkan selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Lawan semangat. Tiga, dua, woi! Ayo, ayo, ayo. Yes. Tanya lapangan ka, apa ka? Ayo, Agil, ayo! Ayo, Angki. Angki, ayo, Angki. Jalan, jalan. Jalan. Yo, tenang jauh. Ini bawa kita. Yo, jang tapancing. Wah, wah. Joy, udah belakang. Woi.